Nijang Karbi Anglong Jirikindeng ahithi along jirpo choran akulat pu kulat kimi kangpu. Nijang Karbi Anglong Jirikindeng ahithi along Jirsong Tisso lapen jirpo bang kethom cherap chetusi jirpo choran akulat pu amen irsi kulat kimi kangpu birta humridunlong. Lapen rat sarklembang Sarsing Engleng arideng pensi labangso jirpo choran pu akulat kimi kangpu amei along rat sarklembang Rajen Kro, Biren Singh Kathar, KSA Hamren District Committee kongchunbang Rensing Terang, KSA Jirikindeng Branch meiphu Mohon Bey alanglitum chetongdunsi jirpo choran akulat kachepahemphu jirpo bang kethom atum aphan kachoro lapen arnam ahirjume pajirdunsi aning pathedun rinti. Laso jirpo choran akulat humri damra chomesen chomesen ilitum Karbi ketun kedang ahana an anam kejum pen longpon ikji pusi kulat ahemphu atum ahin pen than pachini. Lasi non kethur ove kimi atum aphan lapuson beha kachoklem pen kerengje avarsai kemesen atovar kengkam kachojor kejalin angthek kepaklang thek ajok Jirsong Tisso lapen ajirpo bang kethom aphan Jirikindeng ahavar arat ahin pen kachoro lapen kurvangthu pi pajirdunlo pusi Jirikindeng pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong sahem along birta nangpale. Karbi ove kimi atum chingrumsi jirpo bang kethom pen pu dak Jirsong Tisso, Alex Phangcho, pen ke Rubines Ronghi, pen ke Sing Bey alanglitum chelang pen dak Kheroni, dak Jirikindeng a-town along masi isi alanglitum choran akulat ingpudun inlo. Ke me-o alam lo, pen ke ilitum kadokave sitame labang ke bor-ipon hurni je pirthe along pini theklonglo je asitin keplang lapen akhei kangtang atum an pusita son thom ahamphang alanglitum chi-otpon pensi pirthe along abang alanglitum si karjap un. Si halaso angbong pen ilitum sitame jasemet lo kacharli, sai katiki lapen ke beha keklem. Lason thom abang ke non Karbi akhei atum ta isa movement asonsi ilitum pon un nangkokpo. Lasi la alanglitum pini dak kulat chongpulo, labang ning karongpiklo, alanglitum aphan kurvangthu pajirlo, lapen ke Jirikindeng ahavar pen chenglok dak kadokave jirpo jirpi Karbi Anglong pen alokot angtan pen atum an pusitame non ke tourism nathu ilitum penang laso kachihung do si lake pula dinar alangsun pu penang chethang pen ke dak tourist atum ta vangpikpiklo. Lapen ke pu Meghalaya ta kedailo, dak pen damchot pu dak Umkhirmi Muthade ta ilitum lepo. Lasi dak ke Bristibar arni si bojar ta kedo, si la bojar nangkedun atum pen chenglok la langsun kelangdam kadokave atum tame masapso apor chihum pen, laso kulat along nangkevur pen dak an kechupon sa kejunponji aphan chiningrilo. Te alanglitum aphan la-an sose laso kulat kachongpu atum aphan aning apathedun isi kacherap asonlo. Jakong chipidun ason alanglitum akulat vur pen lahai kecho kejunponji aphan si chiningrilo. Pen ke la kulat kachongpu vek atum aphan chiningri kangtung abang ke beha keklem along abang ilitum ning keding na kenangsot. Ilitum elam iki sitame pu lamthu lamdok kedo kai apor ta kenangsot ke lakledet ni. Si alanglitum aphan lasi chiningrilo, pen ke kadokave sitame bangso kulat nang-ahumri pen pini dak akulat ingpudet pen ilitum aphan ta alanglitum kecho kejun nangkejun nangkethai laso sai ta alanglitum deng. Pen alanglitum ketun kedang an chomesen. Pen ke dak jasemet abang ke indigenous food items mukha jasemet abang longpo dak pulmaho han pusitame dak phak-ok, lapen ke vo-ok, pen ke lang-ok pusitame ki-up, lahai longji, kangku kimung lahai longji, ador mukha ta lam su-u a-e, mo aminu ta neli la social media along paklanglo. Haru sireng koi pen dak mane ok an cholongji, lasonsi alanglitum non ko ga price sitame thikpon. Lasi kadokave aphan chiningrilo, pen arnam ahirjume hangchilo, alanglitum akulat an sose kiki kangchoji aphan. Ilitum ladak Jirikindeng along jirpo choran akulat pu nelitum jirpo bang kethom chelangsi bangso akulat pini ingpupon iklonglo. Lapen ke nelitum ning charongpiklo. Athema chiklo jonni ba jonthom aphrang penlo nelitum bangso akulat kachongpuponji aphan kematha. Sitame nelitum along tangka lalo, jasemet nelitum kadure laso kedokok ajoine nelitum ke ingpu longderlo, si pini abang ke pu jirpo bang kethom cherap chetu pen arnam akanghon atur adak hekser resep atum ahirjume pen pini nelitum bangso akulat abang ingpu long. Si nanglitum kadokave aphan tame chiningrilo, Jirikindeng along kedo arat lapen jirpo jirpi atum an aphan sitame choningrilo je ladak nelitum jirpo Chorana Kulat along nangkahumriji aphansi ilitum lalo je ove kimi atum ta he apharman ta chesong nangpo, methang apharman ta chesong nangpo. Lasonsi pini nelitum kulat kachebi labangke jasemet business ahinsi nelitum kacharlidunpo pulo. Pi apot ma pulote langdamlo pulote bang akhei atum ke nelitum pen bihek hek arta atum sitame pini Harvar akulat pen chenglok lahai hotel along abangke alanglitumsi keklem klem. Si nelitum ta mathalo, nelitum pen kebi atum jongsi hotel along klem thek, jor thek, lan thek pulote nelitum ke pi apotlo klem thekthedetpo pu halaso kematha pensi pini nelitum abang, nelitum jirpo abang kethom akemang abangke chepachun longchitlo. Kadokave pini ladak kevang kethe keding pen ke media korte atum an aphan sitame chorolo, athema pini nelitum ladak jirpo Chorana Kulat ansose Karbi arat patheklong nang, pachethang nang pu nanglitum nangkahumridun, nangkapachetak pidun nangji aphan kevang apot nanglitum aphan sitame suri suri akachoro kardom nangpajir.